united in life together forever. Hanyo hai nong ni bagai te kaisa kwtal video tubi phekia omo wngkha kalbari ni tabuk social media o video kaisa jeheno viral wngwi tongo. Viral video ni mangpili wngkha Chini PK Jamatia madam kaijak hinui. Ni norok tabuk jotono social media ro platform rogo nugui mangkhana je Chini PK Jamatia madam kaijak bo kaijak PB Mina munggu jamai bai hinggakai belai congratulation reparo chung Chini madam PK Jamatia no bobo hanyo hai takalai 2025 bisiwo kwtal sungsar khaka bobo nukhum khaka hangkai narok Chini PK madam kaijak mani bidung mangpli nuda nukha nugi hangkai narok ani o bidung ni bisingtwi nugui mangkhana hangkai paithoko amsu kok sawunyo ang ani video no ma pari sinai nog ani channel no chajakaba like subscribe share khadi mote hai tebo kwtal video rok manani bagui.